päästikuhoiatus. Algavas loos tuleb juttu vägivallast täiskasvanud inimeste vastu. Räägime krimioosumis esimest korda juhtumist, mis on tänini lahendamata, hoolimata sellest, et kuritegu leidis aset juba mitukümmend aastat tagasi. Mõnele õnnelikumale seostub Türi sealse raadiosaatejaama või siis iga-aastase lillelaadaga. Aga meie läheme sinna selleks, et meenutada kurikuulsat topeltmõrva, mis leidis aset 1990. Aasta kevadel. Tapetud oli jumalasulane Harald Meri ja tema majapidajanna Valve Klein. Ilmateade oli selleks saatuslikuks aprilliööks ennustanud pilvi ja tugevat tuult. Ning kuigi Türil oli öö selge ja vaikne, jäid tänavad siiski päris inimtühjaks. Üks inimene, kes tol ööl kodust väljus, oli linna matuse talitaja Ennu Kansen, kes matuse pärgade jaoks nulu oksi korjas. Miks öösel? Sest ta näppas need oksad linnapargist. Kanseni ema oli tol ööl samuti järkvel ja kogus pärgade jaoks oksi elupuu hekist, kui kuulis äkki valjut praksumist. Proua mõtles veel, kes see hull nii hilja öösel puid lõhub. Tegelikult kuulis ta Türi pastoraadis hävitustööd tegevat tulekahjut. Tuletõrje sai 6. aprilli öösel kell 3.22 kõne. Helistajateks olid koju jalutavad pidulised, kelle tee juhuslikult pastoraadist mööda viis. Tulekustutajad saabusid väga kiiresti. Selleks hetkeks oli kuumus juba hävitanud pastoraadi köögiakna ja õuepoole jääva sahvriakna. Mõlemast lõõmasid välja leegid. Pastoraat oli vana puidust hoone, mis süttis kergesti ja põles kiiresti. Kuigi seinad olid pärast tulekahjut veel püsti, oli maja sisemus põhimõtteliselt tühjaks põlenud. Hilisema uurimise käigus selgus, et pastoraadi köögi ja sahvri põrandale oli valatud bensiini või muud kergesti süttivat ainet ja siis sellele tuli otsa pandud. Kõik sissepääsud peale verandaukse olid riivis. Ilmselt oli maja enne süütamist põhjalikult läbi otsitud, sest paigast olid kangutatud ka laelauad. Veel päev hiljem nägi, kuidas pastoraat kohati suitseb. Seinad olid söestunud, talad sisse langenud ja sündmuspaigal kondas nii mõnigi uudishimulik. Varemete vahelt võis näha ka pool põlenud pianiinot. Oli teada, et põlenud majas elas pastor Harald Meri koos oma majapidajanna Valve Kleiniga. Külamutid sosistasid, et Harald ja Valve olid armukesed, kuigi Haraldil oli naine ja lapsed olemas. Etteruttavalt ütlen, et kuna surma motiiv tuleb kõige tõenäolisemalt pastori taustast, siis keskendumegi rohkem sellele. Kes oli Harald Meri? Julge loomuga mees, kellel polnud kombeks end õhtuti kardinate taha peita. Iga pastoraadist mööduja võis näha, kuidas ta valgustatud toas oma kirjutuslaua taga istub. Julgust oli tal ilmselt palju, sest need, kes teda tundsid, iseloomustasid Haraldit kui kavalat ja ettevaatliku meest, kes suudab end igast jamast välja vingerdada. Ilmselt tänu sellele suutiski Harald jääda aastakümneteks kirikule ustavaks ja teenida Jumalat hoolimata sellest, milline režiim parajasti Eestis võimutses. Haraldi lapsed meenutavad meest kui suurepärast isa, kes oli tähelepanelik ja hooliv ja kes ei surunud neile kunagi peale oma uskumusi. Kuna Harald polnud kasvanud jõukuse tähe all, oli ta töökas ja leppis tagasi hoidlike tingimustega. Rääkides Haraldi noorusajast, sümpaatia religiooni vastu päris ta oma vanematelt. Noorukina lootis ta saada muusikuks ja käis konservatooriumis orelimängu ja koori juhtimist õppimas.
Muusika oligi see, mis viis Haraldi kokku oma teise poole, Nooraga. Sest just naise isa oli see, kes Haraldile orelimängu õpetas. 1944. aastal noored abiellusid. Harald elas oma perekonnaga pikalt täieliku nomaadielu, liikudes ühe kiriku teenistusest teise. Mehe kiituseks saab öelda, et Harald ei olnud kaebaja tüüpi ja ehitas oma kätega uuesti ülesse kõik äärmiselt kehvas seisus kirikud, kuhu ta õpetama sattus. Alles 60-ndateks oli Haraldil piisavalt sääste, et ehitada oma perekonnale jagalasse maja. Kokkuhoiu mõttes ehitas ta enamuse sellest oma enda kätega. Lõpuks tekkis perekonna ellu stabiilsus. Kuni aastal 78 määrati Harald Türi kiriku õpetajaks. See on siis 12 aastat enne mehe surma. Pastor kolis kodust ära ja perekond nägi teda jagalas vaid nädala lõppudel. Ülejäänud aja elaski Harald Türil koos oma majapidajannaga. Mitte keegi ei oleks saanud Türi uuele pastorile ette heita hooletust. Jutlusi esitas ta üldiselt peast ja oli alati põhjalikult ette valmistanud. Viimastel eluaastatel kumas tema jutluste taustal ka tugev rahvuslik romantiline toon. Oma viimastel eluaastatel oli Harald riiakas KGB ja punaste suunas, jäädes sealjuures enesele äärmiselt kindlaks nagu inimene, kes on oma üleolekus, kavaluses ja puutumatuses täiesti kindel. Pastori tütar Meeli tunnistas, et tundis kogu aeg veidrat kartust, et Türil juhtub isaga midagi kohutavat. Ja selleks hirmuks oli ka põhjust. Kordan, Toompead rünnatakse. Ühendame oma käed vabaduse ja inimlikkuse ketiks. 10 inimest meetri peal on seal ja nii on eestlase tegu. Ei kavas üksteisest lahkuda. Üks kord me võidame nii kui nii. Me tahame vahvaks saada ja niimoodi, et me ei kunagi lahkuks teisest. Millest tuleb tahtuda ja mis tuleb üles tõsta, see on rahvaründe loomise küsimus. 80. Lõpus ja 90. Alguses oli tormiline laulev revolutsioon. Aeg, kus pidevalt midagi toimus. Kuigi hingekarjane, oli Harald selles keerises omamoodi esindatud. Üks märgiline sündmus oli kaks aastat enne mehe surma, ehk aastal 89, kui ta käis õnnistamas Kautla mälestusmärki, mis püstitati selleks, et mälestada ja austada punaarmeele vastuhakanuid ning hävituspataljonide ees hukkunuid. Monumenti käidi pärast seda korduvalt lõhkumas. Samal ajal kinnitas Nõukogude Liidu kaitseminister avalikult, kuidas Nõukogude armee on saanud ülesande Balti riikides taolisi fašistlikke monumente lõhkuda. Kautla mälestusmärk sai laialt tähelepanu ja selle käigus sai liiduriikide meedias korduvalt mainitud ka nii nimetatud fašistist praost Harald Meri. Loetud kuud enne surma valiti Harald ka saadikuks Eesti kongressi, mille peamine eesmärk oli Eesti vabariigi taastamine. On selge, et Eesti iseseisvuse eest võitlev praost laastas sellega teatud ringkondades oma reputatsiooni. Harald Meri viimased eluaastad möödusid paranoia tähe all. Tema tütar Meeli Meri oli kaks nädalat enne tulekahjut isa pärast eriti mures. Meest ei olnud võimalik telefonitsi kätte saada. Enamasti kas telefonile ei vastatud või oli see kinni. Paar korda võttis toru hoopis majapidajanna valve. Esimesel korral ütles ta Meelile vabanduseks, et isa remondib garaažis auto pidureid ja ei saa parajasti rääkida. Teisel korral kostis valve häälest hirmu ja ta rääkis Meelile, kuidas eelmisel õhtul lõikas keegi nende telefoni juhtmed läbi. Harald olevat kuulnud ka kolakat, nagu oleks keegi telliskivi vastu pastoraadi seina visanud. Ilise muurimine näitas, et telefoni juhtmed olid ilmselt ilmastiku mõjudel ise katkenud. Ja selle infoga jätamegi ohvri tausta nüüd sinna paika ja hüppame 90. aasta 6. aprilli, ehk pastoraadi põlengule järgnevasse päeva. Kuigi uurijad kutsuti kohe kohale, läksid esimesed põlengule järgnenud päevad põhimõtteliselt raisku.
sooviti uskuda ja loota, et tegelikult polegi midagi hirmsat veel juhtunud ning Harald ja Valve sõitsid lihtsalt kodust minema. Oli teada, et Harald plaanis Soome Mäntsele sõpruskogudust külastada ja äkki sõitsid nad hoopis Valvega koos Valka. Selliste oletuste pärast ei kammitud põlenud pastoraati väga suure hoolega läbi, ega pandud seda ka Valve alla. Varemetest leitud ja tulest pääsenud paberid ja dokumendid hoiustati pastoraadi kõrval asuvas kuuris, mille ust hoidis kinni vaid roostes kõvera naela taha tõstetud haak. Toona täitis Eestis Riigikogu ülesandeid ülemnõukogu, kus moodustati tüürijuhtumi lahendamiseks erikomisjon. Seda Harald Meri tausta pärast. Samal ajal kui prokuratuur uurib, pididki poliitikud erikomisjonis seda juhtumit arutama hakkama. Sündmuspaigale saadeti ka siseministeeriumi ametnik Lembit Tallingu. Mees oli Haraldiga tuttav, kuna tööl jäid kirikud ja pastoraadid tema haldusvaldkonda. Allingu aimas kohe, et Harald ei ole enam elus ja pani kohaliku kutsekooli õpilased ümbrust läbi otsima. Pärast sai veel kõva peapesu, et pani alajaalised laipu otsima, kuid lõpuks polnud ikkagi lapsed need, kes surnukehad avastasid. aasta kevad oli kuivem kui muidu. Mingis mõttes võib öelda, et ilm aitas laipade avastamisele kaasa. Türi lähedal asuv Toravere karjäär oli muidu inimtühi paik, kuid vihmavaese kevade ja madala veetasemega sai see kohaks, kust kohalikud kruusa vedamas käisid. Nii jäigi ühele möödujale silma karjääri visatud kirves, mille vars veepinnast kõrgemale turritas. Tööriista järel leiti karjäärist vee alt veel palju muudki ja selle kõige seas portfell, mille sisu viitas, et see oli kuulunud pastorile. 13. aprillil ehk nädal pärast tulekahjut leiti lõpuks kahe tapetu laibad karjääri kaldast 100 meetri kauguselt, pisikeselt männilagendikult. Uurijatel käis kange kloori haisule pea. Seda kemikaali oli surnukehadele rohkelt peale raputatud. Selline laipadele kloori peale puistamine oli eriti levinud Siberis loomimates, kuna see kiirendab lagunemisprotsessi ja hoiab sellest, et metsloomad hauda uuesti lahti ei kraabiks. Ka siin juhtumi puhul oli selle aasta kuiv ilm abiks, sest hauda puistatud kloor oleks hakanud vihma ja niiskusega palju kiiremini toimima. See kõlab nüüd morbiidselt, aga haud oli igati eeskujulik. Sügavust oli sellel veidi rohkem kui 1,5 meetrit. Hauaküljed olid sirged. 2,2 meetrit korda 85 sentimeetrit ja haua põhja oli pandud kuuseoksi. Kohalikelt hauakaevajatelt võetud tunnistused kinnitavad, et nii korralikult kaevatud haud võtaks kahel professionaalil aega umbes 3-4 tundi. Kinni aetud haua peale oli kaks männioksa ristiks asetatud. Ka ilmakaarte poolt paistis kõik olevat rihitud nii, et matmine oleks kristlase viimseks sängitamiseks kohane. Võib eeldada, et see haud polnud mööda minnesega paaniliselt kaevatud, vaid planeeritult surnukehade jaoks ette valmistatud. Matmispaiga lähedusest leiti veel vihjeid. Teatud asjad jäeti nimelt tee peale, et see haud kindlasti üles leitaks. Natukene eemal oli oksahunnik, kuhu oli torgatud püss. Noh, et kui otsima hakatakse, siis leitakse relv kindlasti üles. Mingis poliloigus olid kristlikud laululehed. Ükski tapja ei jäta nii mitmesse kohta vihjeid. Need olid nimelt seal, et surnukehad kindlasti leitaks, mitte ei jääks sinna metsa igaveseks peitu. Pastor kandis hauas sinist pruunide triipudega hommikumantlit. Tema kõrval oli Valve. Mõlemal oli kaela ümber seotud riideribad, mis olid ilmselt kunagi olnud voodilinad. Surma põhjuseks pandigi mehaaniline lämbumine kägistamise tagajärjel. Pastor Meri üks jalg oli kirvega purustatud.
Valve Klein oli tõenäoliselt veel elus, kui neile muld peale aeti. Pastori peast leiti mitu põrutushaava ja kõhust torkehaav. Ka Valvel oli kätel lõike haavu, mis kohtueksperdi hinnangul tulid suure tõenäosusega enese kaitsmisel. Ja lisaks oli tema kehal vigastusi tömbi esemega löömisest. Võib arvata, et ohvrid olid võidelnud oma elu eest. Mõrvapaigale veeti nad ilmselt pastori enda beeži Lada pikapiga, mis oli pärast pastoraadi garaaži tagasi viidud. Auto aknad olid verega määritud ja tagaistmelt leitud tööriistad oleks tagu pimesi autosse visatud. Selline segadus ei olnud korda armastava Haraldi moodi. Äkki kasutasid mõrvarid tööriistu mõrva õhtul, näiteks jälgede segamiseks pikapirataste vahetamiseks. Kuna haua ümber verejälgi ei leitud, aga autoaknad olid verised, eeldasid uurijad, et ohvreid peksti ja pussitati pastoraadis. See, et ohvritel olid hauas veel toa sussidki jalas, pani uurijaid kaaluma, kas äkki jalutasid ohvrid omal jalal hauani ja olid karjääri ääres veel elus. Miks tapeti Harald Meri ja tema majapidajanna? Kõige esimese valikuna kahtlustati armu kolmnurgast alguse saanud kiremõrva. Oli teada, et juba 70. eluaastates Harald polnud mingi kuivik, kes ei oskaks naiste seltskonda hinnata. Sellest tuli ka klatš Türil, et Harald ja Valve on armukesed. Esimese hooga toetas kiremõrva ka põlenud pastoraadist leitud Haraldi märkpik, kus seisis kirjas nii. Läksin Valvele peale, kui ta Otiga voodis oli. Tuli koju kell 1:30 öösel. Läheb minema, sest asi tuli välja, et on petnud ja valetanud juba pikemat aega. Uuriva gruppi juht Aksel Onk kaalus põlengule järgnenud päevadel päris tõsiselt, et äkki tappis pastor armukadeduse hoos Valve ja põgenes. Kuni surnukehade leidmiseni toetasid seda motiivi kõik Türi küla mutikesed. Aga see teooria hajus üpriski kiiresti. Umbes kuu pärast mõrva lisati kuriteo lahendamisse ka kogenud mõrvauurija Alar Kirs. Uurijad võtsid ette Haraldi mineviku, millega kuulaja juba hästi kursis on. Pastor oli oma viimastel aastatel nii avalike sõnavõttude kui ka ajakirjanduse kaudu hukka mõistnud neid, kes on vastavalt valitsevale režiimile oma meelsust vahetanud. Tsitaat. Nüüd on siis need kõige punasemad saanud kõige sinimust valgemateks. Kautla monumendi avamisel rääkis Harald nii. Meie Eesti kodumaa vabaduse pärast on jätnud paljud võitlejad oma elu. Mineviku võidu tantsid meie rahvale vabaduse ja kodu, mida punased verega määrisid. Mis punased tegid, see ei olnud sõda. Nad käisid talust tallu, tapsid inimesi ja panid neid põlema. Punased on jäänud punasteks. Nad tegid seda enne, teevad seda praegu ja nii pea kui saavad, teevad seda ka tulevikus. Äkki otsustas mõni NSV Liidu pooldaja pastorile nii-öelda kombeid õpetada. Haraldi tegevus oli selleks piisavalt provotseeriv. Äkki mindi sellega liiga liiale ja tapeti lisaks pealtnägija Valve. Uurijateni jõudsid ülekuulamistel veel lood sellest, kuidas Harald Meri koguvad juba pikemat aega kompromiteerivat infot. Üks Meri ametikaaslane Valgast rääkis tunnistusi andes uurijatele, et Meri olevat vaid loetud nädalad enne surma jaganud, kuidas tal on nimekiri inimestest, kes küüditamisele kaasa aitasid. Selle eest saavad ta pidevalt tapmisähvardusi, kuid ta ei võtvat neid väga tõsiselt. Harald rääkis Valga pastorile veel seda, et kõikidest tema kogutud dokumentidest on mitu koopiat ja need on kindlatesse kohtadesse peidetud. Harald ise magavad aga nii, et jahipüss jääks alati käeulatusse. Küüditajate nimekiri polnud ainus kompromiteeriv info. Pastor oli rääkinud ajakirjanik Jüri Liimile, et tema käes on veel venekeelsed dokumendid Eesti Nõukogude nukuvalitsuse peaminister Johannes Vares Barbaruse lahkamise kohta. Kõik teadsid, et Johannes Vares Barbarus tegi enesetapu, kuid need dokumendid kinnitavad, et tegemist polnud enesetapu, vaid hoopis mõrvaga.
Liim kirjutas 2002. aastal ühes ajakirjas meenutusi sellest kohtumisest ja märkis, et ainuüksi lahkamisdokumendi mainimine oli tema hinnangul Haraldile surma otsuseks. Seda enam, et pastor tahtis seda dokumenti avalikustada. Meri oli sellest rääkinud ka telemees ja poliitik Enn Leissonile, kes käis ka mitu korda Türil asja arutamas, kuid kelle telesaade jäi venima ja venima. Nii, riiakus Nõukogude Liidu vastu, kompromiteerivad dokumendid, mis veel? Uurija Aksel Onk läks ajas aastakümneid tagasi ja uuris ka selle kohta, kuidas Harald 41. aastal Kaave keldris kinni istus. Kaave kelder on Tallinna Vabaduse väljaku läheduses olev kurikuulus arestimaja, millest enamus kinni peetuid väljusid jalad ees. Veidral kombel ei olnud keegi pastori kaaves pidamise kohta arvet pidanud ja Onk ei saanud sellest ka KGB-lt mingit kinnitust. Kuid kõik Haraldi lähedased kinnitasid, et pastor oli kunagi kaavesse viidud ja sealt pääsenud. Harald ise oli rääkinud, kuidas teda viidi korduvalt maha laskmistele, kuid siis lasti temast mööda ja lukustati tagasi kinnipidamiskambrisse. Selline hirmuga vaimumurdmise viis ei olnud üldse ebatavaline. Kaavest ilma igasuguste tagajärgedeta pääsemine tõstataski küsimuse, et äkki oli pastor teinud julgeoleku organitega mingi diili ja selle eest vabaks lastud. Ei leitud küll ühtegi dokumenti, mis tõestaks, et Harald oli KGB ohvitser, kuid kahtlased asjaolud jäid. See oleks ju piisav motiiv tapmiseks, kui organi enda ohvitser hakkab suurel pöördajal isamaalisi kõnesid pidama ja riiakalt punaste pihta verbaalset saasta loopima. Mõrvatu tütar Meeli elas uurimise ajal pidevas hirmus ja kahtlustab, et teda jälitati ja jälgiti veel pool aastat pärast põlengut. Oli vihjaid, et naine oli KGB jälgimise all juba enne isa surma. Näiteks, kui Meeli 2 nädalat enne isa surma suusa reisilt tagasi tuli, leidis ta tööl oma lauasahtli täiesti pahupidi pööratult. Tema töökohas oli mees, keda juba varem kahtlustati koputamises. Ja siis nägi Meeli seda meest oma prügikorvis sobramas. Samuti leiti kord kahtlase mehe tasku märkmik, kus oli muuhulgas pikk nimekiri töökaaslastest ja nende kohta käivast infost. Kes kellega suhtleb ja nii edasi. Pärast Türi pastoraadi põlengut, kuid paar päeva enne laipade leidmist, käis kahtlane töökaaslane Meelile veel kaastunnet avaldamas isa tapmise pärast. Kuid sel hetkel lootsid uurijad veel, et Harald ja Valve on elus, rääkimata nende surmast ja veel vähem mõrvast. Kuid kohe pärast laipade avastamist lahkus kahtlane kolleeg töölt. Jälgimise all oli ka Tallinn filmis sellest Türi juhtumist filmi tegev resissöör Helis Peek, kes märkas, kuidas montaasiruumis filmilindid riiulil kohta vahetasid ja muud. Mõlemad naised proovisid ametlike uurijate kõrvalt ka ise midagi teada saada. Kuid sageli astusid neile ligi inimesed, kes tahtsid juhtumist rääkida, aga jutustasid ainult teada tuntud fakte, just kui proovides rohkem teada saada kui ise rääkida. Nii jutustasid need naised uurijatele. Paljudest kahtlustustest hoolimata jäi mõrva uurimine lõpuks toppama. Ka 6 kuud pärast tulekahjut ei olnud uurimisjuht Aksel Onkil ülemnõukogu mõrvakomissionile mitte midagi kindlat öelda. Igasugu niidiotsi oli uuritud, kuid tulutult. Ja ükski versioon ei seisnud teistest kõrgemal. Kas olid Haraldi surma taga praegused poliitilised vastased, kellele ei meeldinud Kautla monumendi õnnistamine? Või oli tegemist mõne eriti vana vimmaga, mis sai alguse aastakümneid tagasi teise maailmasõja ajal? Harald oli ka siis kramplikult endale ju kindlaks jäänud ja keeldus näiteks Saksa väega ühinemast ja samuti ka Vene väega ühinemast. Äkki oli mõrvamotiiviks Haraldi kogutud info Nõukogude Liidu nimel kuritegude sooritajatest. 6 kuud uurimist oli igatahes täielikus seisakus ja Onk võeti uurimisgrupi juhi koha pealt maha.
Umbes aasta pärast mõrva andis telemees ja Haraldiga suhelnud Enn Leisson ajakirjanduses teada, et uurimiskomisjoni liikmed on hakanud mõrvaga tegelemisest loobuma ja töö on kuidagi soiku jäänud. Ka tunnistajate seletused olevat aastaga tunduvalt muutunud ja nende juures on näha kartust, hirmu ja umbusaldust uurimisorganite vastu. Muideks, kokku tehti selles uurimises ülekuulamisi ligi 400 tunnistajaga ja paljusid neist kuulati üle korduvalt. Aastal 2000 möödus mõrvaööst 10 aastat ja kuritegu aegus. Ka selleks ajaks ei olnud keegi tapatöö autorite leidmisele lähemal kui aastaid varem. Aegumise lähenedes avaldas ajakirjanik ja tulevane kultuuriminister Raivo Palmaru süüdistava artikli sellest, et edukas uurimine jooksis rappa poliitikute vahelise vimma pärast. Tema sõnul oli uurimine kiiva kiskunud juba alguses, kui pastoraadist leitud dokumendid laostati lihtsalt põlenud maja kõrval olevasse kuuri. Samuti see, et surnukehade leidmiseks kulus nädal aega ning miilits soovis pigem uskuda, et kadunud paar on lihtsalt minema sõitnud. Palmaru märkis, et Türi topeltmõrva suurim saladus polnud mitte see, kes tappis, vaid see, et tolle kuriteo avastamisest ei olnud mitte ükski osapool huvitatud. Harald Meri mõrva juhtumiga pikalt seotud uurija Alar Kirs läks mullu 2022. aastal pensionile. Õhtulehele intervjuud andes rääkis ta, et pastori mõrv on tema hinnangul üks haruldasema käekirjaga tapmine, mis Eestis ja võimalikult terves Baltikumis on olnud. Tema sõnul pidid tapjad olema hästi ettevalmistatud ja informeeritud. Keegi neist pidi olema pastori tuttav, sest umbusklik mees ei lasknud oma elu lõpus mitte ühtegi võõrast kodu uksest sisse. Turvalisuse tagamiseks võetud koerad ei hakanud ka võõrale vastu. Mis on lisakinnitus sellest, et vähemalt üks tapjatest pidi olema pastorile ja ka tema koertele tuttav. Küüditajate nimekirjade ja salajaste dokumentide olemasolu Kirs ei usu. Neid uurimise käigus ei leitudki. Küll peab Kirs tõdema, et kogu tapmine oli nii filigraanselt läbi viidud, et seda ükski kohalik pätt ei suudaks. Kas tõesti oli selle mõrva taga lihtsalt pööranguliste aastate emotsioonid? Kas monumendi õhku laskmine ja pastori tapmine olid vaid viis hirmu õhkkonda tekitada? Võib ju arvata, et KGB-s ja sarnastes organites toimus samamoodi lõhestumine ja ülekaalu saamiseks kasutati kõiki vahendeid. Ilmselt jääbki see mõrvajuhtum poliitilise loori taha peitu. Aitäh kuulamast! Mina olen Johanna Kadri Kuusk ja saate helindas Hannes Treimanis. Hakka meid jälgima Spotify's, iTunesis või SoundCloudis, et sulle jääks ükski tulevane episood märkamata.